Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka nehˉ 18, 19 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh venˇ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ, yawˇ awˬ meuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw paˇ law cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ca nyi htaˇ, awˬ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ shiˍ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ k'awꞈ nawˆ tehꞈ, maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve teˇ cawˬ haˉ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve kawˆ tuˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, ka se k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ caˍ, awˬ tui, awˬ geu, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ pawˇ ti a ve k'oˆ ve chaw, aˉ pawˇ shiˍ hawˉ caˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, htu baˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liˇ ci shiˍ, la ya shiˍ, maꞈ cawˇ shiˍ, maˇ mo shiˍ, avocado shiˍ, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ti a ve kaꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, naˆ tsuhˇ bawˆ piˇ maˇ nawꞈ k'o, htu baˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon te taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ aꞈ te leh awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve shinˉ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ le, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve vuiˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ htaˇ, teˇ nyi htaˇ a htoꞈ ma te ve, nyiˇ nyi a htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hk'oˆ meuˇ hu leh k'oˆ taˉ yaw peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ a maˇ k'oˆ le, loˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ k'o, maˇ nawˆ shiˍ, maˇ nawˆ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ piˇ pa taw hkeu leh suh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 21 ka naˉ 19 te leh 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Beˍtaˍniˆ hk'aˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ venˇ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tehꞈ te ve k'oˆ ve pa taw, venˇ hk'aw yawˇ maˇ haˉ, yawˇ hk'aˆ hk'aw ca haˉ ve, mvuhˇ shawˉ tuˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo, Beˍtaˍniˆ hk'aˇ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ-e ve yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ laˇ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ nyi-a ve, ca nyi-a ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ shiˍ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ nawꞈ piˇ k'oˆ leh maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ nawˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, hpehꞈ-a ve maˇ nawˆ cehˬ nawˬ k'ai ve aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve maˇ heˆ. K'oˆ tehˬ tehˬ k'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw aꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tehˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Hawˉsheˍ liꞈ 90 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ 83 awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ, maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve, a pehˉ meuˇ te k'oˆ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ nawˆ cehˬ chi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh gu k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˇ law-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ peu, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw, nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve pa taw nawˬ hui maˇ nawˆ cehˬ gu k'ai ve hk'e g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ maˍ gaˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi teˇ maˬ htaꞈ te taˉ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve maˇ nawˆ cehˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw nawˬ k'ai ve k'oˆ ve chi hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ laˇ le tehꞈ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha ceh daꞈ leh awˬ hk'aw hpawˇ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ cawˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ cehˬ teˇ k'o maˇ nawˆ cehˬ yoˬ, awˬ hpaꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca nyi htaˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ha k'oˆ chi awˬ htaꞈ hpawˇ k'o lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ meh keu-a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ-a ve yoˬ. Bon yehˬ g'a k'ai chehˇ ve yoˬ. Bon kaꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ le. Chaw htaꞈ haꞈ ve maˇ cawˬ, chaw htaꞈ haꞈ k'aˉ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ bon ca ve bon te ve k'oˆ ve chi, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ-a ve, awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shu haꞈ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ tehˬ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve k'oˆ chi awˬ nu ve chaw hk'a peu-eˬ yoˬ g'a haꞈ ve. Maˇ haꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh awˬ hk'a leh, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, hpaˇ daꞈ gui daꞈ chehˇ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ awˬ k'awꞈ hk'a leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ tcuh gaˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ mehˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve, nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hpaꞈ maˇ nyi, G'uiˬsha awˬ cehˬ maˇ nyi, G'uiˬsha awˬ shiˍ htaꞈ nyi ve. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, shu awˬ pon te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve shu awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve, awˬ g'euˆ ba piˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh shu g'a mawˬ leh shu henˇ yuˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 10:37 awˬ hk'aw lo, nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ tehꞈ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh awˬ hk'a leh, oˇ ve hk'e le ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ htaꞈ hpawˇ ve, nawˬ cawˬ nawˬ paw sha ve, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, nawˬ ca g'a ve, nawˬ te g'a ve, nawˬ cawˬ ve nawˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. A htoꞈ ma ve htaꞈ nyi le. G'uiˬsha nyi ve awˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ ma nawꞈ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma tawˆ la-oˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, taˇ heꞈ daꞈ k'o awˬ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Taˇ heꞈ maˇ daꞈ k'o awˬ shiˍ maˇ daꞈ, awˬ shiˍ maˇ cawˬ. Awˬ hpaꞈ ceh maˇ heˆ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Tawˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ, htuˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ, le baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ leh awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve le a yeˇ uiˍ ve chi a, awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o awˬ bon cawˬ leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui chi ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui a suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuˍ ve iˉ kaˆ shiˉ ve, naˬ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw geh ve teˇ hpaˍ ca nyi laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve laꞈ sha paˇ lo chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, laꞈ mehˍ paˇ lo chehˇ, awˬ baˬ lo g'uiˇ baꞈ ciˍ geuꞈ leh yawˇ hui hawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve naˉ, suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o tawˆ baˬ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ aˉ taˉ ve k'o, ngaˬ hui a suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chi jaˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te chehˇ ve, taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ la k'o maˇ jawˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ g'aˇ peu kuiˬ ca maˇ g'a htehˇ G'uiˬsha kuˬ ve, G'uiˬsha maˇ nawˇ. Hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve, Lawˇtaꞈ awˬ co-e htaˇ, venˇbaˆ tiˉ te ve, daꞈ ve k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ maꞈ shiˉ ce la leh toꞈ baˬ tcuh htaˇ, Lawˇtaꞈ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh ponˬ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve kawˆ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law taˍ ve chi k'o leh, chi miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ teꞈ leh, chi miˬguiˬ yaˇ hui ca ve hk'e ca leh, chi miˬguiˬ yaˇ hui hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ leh, chi miˬguiˬ yaˇ hui hk'e cawˬ ve cawˬ leh, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, oˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve law, paw la sha la law, uiˍ la mvuh la law k'oˆ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha shiˍ la, ngaˬ hui pa taw G'uiˬsha shu shiˍ la ve, mawˬ la ve, yonˍ la ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehˬ, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hoꞈ ha te chehˇ ve k'o lehˬ, maˇ nawˆ ceh mawˬ k'o taˇ mawˬ loˬ. Hkeun la k'o suh k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui a maˇ shuˍ leh peun daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law. Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha law tehꞈ G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve shaˉ hkiˆ, oˇ hk'e le ve awˬ shiˍ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, ceh tiˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nawˆ ceh htaꞈ hkeu piˇ ve pa taw, suh ve awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, ngaˬ hui htawˇ awˬ leh meuˉ g'awˆ luˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o dawˇ sha la ve, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, awˬ bon loˍ ve chaw k'o awˬ bon g'a ve, naˬ chehˇ ve chaw na-e la ve hk'e, hawˬ chehˇ ve chaw k'o g'uiˬ la ve, daꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, loˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, haiˬ ve htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh taˍ uiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.